Mynd i y circus yn y dre, gwell i'r clown hi pipi re. Mynd i y ffesi yn y dre, taf a'i peli. Hydyllu. Hydyllu. Mynd i'r caffi yn y dre, crynau... Crynau hyfyn. Crynau hyfyn. A hyder. Mynd i'r party yn y dre, tici o'r peth, chwaith i'r fe. Mynd i'r party yn y dre, nofio chwyn ar ei aile. Swim? Wel, dyna hoel sy yn y dre. Yeah.